Дахьыҟазаалакгьы аԥсуа иашҭеи игәареи рыла егьырҭ амилаҭқәа дрылукаауан, избан акәзар, иара имӡырха еснагь еиҿкаан. Иакәым џьара ишьҭаҵаны иҟаломызт, иахьагьы аԥсуа қыҭақәа рҿы усоуп ишыҟоу. Ақалақьқәа ртәы ҳҳәозар, аҩнеихагыла дуқәа ахьыҟоу акәша-мыкәша анхацәа арыцқьара рҽазыршәоит, иахьтәоу, иахьгылоу аҭыԥқәа еиҿыркаауеит, аха аҭагылазаашьа зехьынџьара еиԥшым. Аҟәа ақалақь ахадара сынтәа Аиааира 33 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь ауааԥсыра ирыларҳәеит аицлабра, зегь раасҭа ицқьоу адәы захьӡыз. Уи зхы алазырхәуа, иахьынхо ртәқәа еиҿкаазар акәын, егьырҭ иреиԥшымкәа ирылукаауа иҟарҵар акәын. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәоит Аԥсны акоманда ас еиԥш ахшыҩҵак анрыдыргала ишадгылаз атәы. Хықәкыс иҳамоуп ас еиԥш апроект лассы-лассы амҩаԥгара, ауаажәларраҿы аларҵәара азура, аԥхьаҟа ҳақалақь ахаҿра аиӷьтәра, ҳауаажәлар уи аҿы адгылара шҳарҭо агәра згоит, иҳәоит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ. 10 мш, 15 мш раҟара инаркны акомиссиа сара анапхгара асҭон, аҩнқәа рҿы абри зегь ҳакәшан зехьынџьара ҳахәаԥшит, иаҳа ицқьоу адәы ҳәаны еихагылоу аҩнқәа рҿы. Нас ҳақалақь аҿы иқәынхо ҳауаажәлар даара азҿлымҳара аҭан, абас иазнеит, ҳара нас иаҳбаз ҳахьнеиуаз иџьаҳшьон абри ацқьара, аилыргара, ашәроума, аҵиаақәа реиҭаҳароума, ашәҭқәа реиҭаҳароума, даара хаз ҷыдала иазнеит, убри даара ҳгәы иахәеит ҳара, 26 шықәса рзын, иаҳагьы ирҭбааны, иаҳагь ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар алархәны, ҩныцыԥхьаӡа абри аҩыза акциа ҟаҳҵарц ҳҭахуп, ицқьоу ашҭа ҳәаны аҩнеихагылақәа ахьыҟоу, нас ахатә ҩнқәагь уахь иалаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Ашҭа цқьа аицлабраҿы иҟан хҭыԥк. Актәи аҭыԥ ааннакылеит Цәыббрамза 30, амҩаду аҿы игылоу аабатәи аҩны. Ашҭа уанаақәлалак, убла хызкуа рацәоуп. Ашәҭқәа, атәарҭақәа, аԥсуа ԥацха, ауаџьаҟ, ахәыҟаҵарҭа уҳәа, ҭаацәак реиԥш инхо ҳаигәылацәа еидгыланы рымӡырха, рџьабаа шаду убаратәы иҟоуп. Дара ирҳәоит агәыла агәы дшаҩызоу, аныҳәақәа шеицызгәарҭо атәы. Абри, нас, хподъездк ауп абра. Хҩык-ԥшьҩык аҳәса. Хәыҷык, убри иаҳа, аҽеидкылара злоу, уи зегьы ирыламзар акәхап, аха уара уҩны ишыҟауҵо еиԥш, ушҭа угәара умԥсо, уажә ара аӡә дааит ҳәа, ара агәама ари зегь дахысны сара сподъезд аҟны днеиаанӡа дкаҳауеит. Убри апринцип ала, ана ара ҳәа иҟаӡам ара. Уажәы иахьа абри аподъезд аҟынтәи аӡәгьы даҟаӡамызт. Но уи иаанагаӡом убырҭ ацқьара, иаҳагьы, иаҳагьы иҟазҵақәоу уаауп. Аӡәи-аӡәи ҳаихәаԥшны ҳалагеит. Нас арада иҳамоуп убри изы аӡӷабцәа, аҿарацәа роума, агьыма, урҭгьы ҳара иааҳахәаԥшны абас ҳалагеит. Ас иҟазма ари ара нас аибашьра ахь зегь рыҩнқәа шыҟаз абас иҟан, ахыб ыҟамызт, аподъездқәа зегь цәыӷьӷьа-цәыԥы ишԥаҟаз? Аха ҳара изыҟаҳҵоз ҳара ҳзакәын, аҳәынҭқарра ҳара ҳаҟа рымазма убри аамҭазы? Убри иахьа ҩымш-хымш аибашьра ашьҭахь иааиз зегьы ҳааивагылан, убри аахысгьы абри ҳаҿуп. Аԥшәмацәа иҳарҳәеит, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ртәарҭа, ргыларҭа, рыхәмаррҭа рнапала ишеиҿыркаауаз, ақалақь имҩаԥнаго аицлабрақәа зегьы рхы шаладырхәуа, изныкымкәа аиааирагьы шааныркылахьоу. Иҟауҵозаалакгьы аԥсы хауҵозароуп, гәыкала уазнеиуазароуп, рҳәон дара. Азы герань, вербенагьы бзиоуп, вербенагьы бзианы иҟалоит. Убарҭ роуп иаҳарак, нас, абри асамшит, Риҵантәи иаазгеит, 15 шықәса ахыҵуа. Иакәыршан иласҵан, ушьҭа шарикны ихсырффо салагеит. И бугенвилиагьы агәҭаны иҟасҵеит, еиԥшӡахап сҳәан. Аԥацхаҿы акәзар, агәгәаҳәа амца еиқәын, иаҳдырбеит аныҳәақәа раан рхы иадырхәо амаругақәа зегьы еидкылан ишрымоу. Ара шәахәаԥши, отлично ҳамоуп, ара абысҭа ҳуоит, акәты ҳаҭынчраҵаны иҳаӡоит, егьи зегь рыла ҳманшәаланы ҳҷыгәӡа ҳауп. Ара ахацәа роуп еиҳарак, ҳаргьы зны-зынла ҳаарылаԥалон. Ианыхьшәашәароу аӡынрагьы еиҳа арахь, арахь еиҳа ҳҽаҳҭоит. Ҳа зегь аӡәык еиԥш ҳаҟоуп, есқьынгьы пату еиқәҵаны, бзиа ҳаибабаны, ацәгьа змоу иҵәом, абзиа змоу иҵәом, есқьынагь ҳаидгыланы ҳаҟоуп. Иахьазы ари адәаҿы игылоу абарҵа ахыб ахәҭак ақәуп, аха ирҭахуп иҵегьы иацҵаны аҟаҵара, уи азҵаараҿы Аҟәа ақалақь ахадара адгылара анаҭоит. Аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа згаз, нас убраҵәҟьа ҳара ақалақь аганахьала ацхыраара раҳҭоит аӡәы, нас атәарҭа иҭахуп, аӡәы аҵиаақәа иҭахуп. Даара азҿлымҳарала иазнеит, нас урҭгьы иҳалшо ала ҳрыцхраауеит, аус иаанҳажьӡом. Ҳара ҳаҭааит ахԥатәи аҭыԥ аанызкылаз Семерџьиаа рымҩаду аҿы игылоу аҩны. Араҟа ашҭа арԥшӡаразы ргәы иҭоу рацәоуп. Анапыӡәӡәарҭа акәзар иҟарҵахьеит, ашәҭқәа, ашәырқәа реиҭаҳара ргәы иҭоуп. Рҳәоит, ас еиԥш аицлабра иунарҟаҵо шырацәоу. Иаҳҭахуп ҳадвор ҳарԥшӡарц, ҳаҩны ахаҿра ҳарԥшӡарц ҳҭахуп, аҿарацәа нхоит, ҳрыдгылоуп аҿарацәагьы. Насгьы аглава администрациа аҟынтәигьы нас иаҟан игәарҭеит, ҳшәыцхраауеит рҳәеит, даара гәыӷра дуқәа ҳамоуп иҳацхраарц. Ажәакала, ари аицлабра аҵыхәтәантәиӡам, ақалақь аҩныҵҟа аԥхьаҟагьы хаҭала аҩнқәа зызгылоу ауааԥсыра рыбжьара ирылаҳәахар алшоит. Иҟалап уи аҿырԥштәы ҳреспублика егьырҭ араионқәагьы ирҿырҵаар. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.